بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وبعد. Lelo tulimujuz number 8. Lelo tulimujuz number 8. Ndipo mujuz number 8 tikati kuyangana makamaka aya imene kupezeka mu suratu al-An'am. Suratu An'am ndi sura so imodzi mwa masura akulu ndithu ambuku lolemekezeka la Qur'ani. Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula ndithu kunena kuti nthawi imene imatsika suratu al-An'am akuti inatsika ndithu ndipo angelo okwana 70,000 amapereka sawacha, amapereka ulemu, kupereka salute pamene sura imene iyi imatsika. Ndi sura ndithu imene inatsika ku Makka, ndipo akunena kuti sura yonseyi inatsika pakamozi kupatula maaya 6 makamaka kuchokera kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu amene akuyankhula kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nazalat alayya suratul An'am jumlatan wahida, kuti ndithu yatsika suratul An'am kwa ine yonse pakamozi. Yushayyi'uha 70,000 malakin lahum zajlun bitasbih wa tahmid, kunena kuti pamene imatsika sura imene ndiye kuti angelo okwana 70,000 anandanda mizere ndi kumapereka ulemu, kumapereka salute, kwinako akupanga tasbih komanso tahmid, akupanga subhanallah komanso alhamdulillah. Ndipo sura iyi aya yoyambilira yayamba ndi mawu onena kuti alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuti watamandidwa Allah subhanahu wa ta'ala amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi ndipo adayika kuwala ndi dangalira. Chabwino, umo timangofuna tingowunikirana kukula komanso kulemekezeka kwa sura imeneyi, suratu al-An'am. Mu sura imeneyi ndi mmene ndithu muli nkhani zosiyanasiyana, komano nkhani imene timafuna tikambirane lero lino ndi nkhani imene ikupezeka pa aya 151 pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala wapereka ma commandments amene akufunikira kuti Msilamu wina aliyense awadziwe, kapena kuti malamulo ochuluka, kapena kuti malamulo akuluakulu achipembedzo cha Chisilamu watchula pamene pa verse 151 imene mwina nzathu achipembedzo zina akhoza kunena kuti 10 commandments, chifukwa chonena kuti malamulo pamenepa alipo ndithu osachepera 10. Chabwino, posataya nthawi tione pa aya imeneyi kuti kodi Allah subhanahu wa ta'ala akuti chani pa aya 151 pamene pato Allah subhanahu wa ta'ala akumuuza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama zoyenera kutiuza ifeyo. Akunena Allah subhanahu wa ta'ala kuti qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. akuyankhula choncho Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum, kuti nena iwe mtumiki Muhammad idzani kuno inu amene muli asilamu ndikuwerengereni zomwe mbuye wanu wakuletsani. Ndiye akuyamba ndi chinthu chambirira kunena kuti alla tushriku billahi shay'a, akuti musamphatikize. Choyambirira kunena choncho kuti musamphatikize Allah subhanahu wa ta'ala ndi chinthu china chilichonse, mwachidule musapange shiriki. Nchifukwa chake ndithu manhaji ya ahli sunna wal jamaa komanso manhaji ya masalafi salih imalimbikisa kuti chinthu choyambirira munthu adziwe aqida, adziwe chikhulupiriro chake
pa Allah subhanahu wa ta'ala, audziwe umozi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuti asamampatikize ndi china chilichonse. alla tushriku bihi shay'a akutanthauza pamenepa kuti alzimukum au hithukum ala alla tushriku bihi, kuti nditu ineyo akuti ndikuwuzeni kuti zili lazim kapena kuti kufuna musafune inu musamphatikize Allah subhanahu wa ta'ala ndi chinthu china chilichonse. wabil walidaini ihsana, komanso kuti makolo muziwachitira zinthu zabwino. bilbirri bihima, muziwachitira zabwino. wamtithalu amurhuma wa nahahihum, komanso mukuyenera kuti inuyo mudziwe komanso muzigwirisa ntchito zimene akulesani kuti izi osawachitira makolo, komanso zimene akulamulani kuti muzachitira makolo. akuti zinthu zonsezo mukuyenera kuti muzitani, muzizichita, komanso muzigwirisa ntchito zinthu ngati zimenezo. Ndi akupitiza Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wala taqtulu auladakum min imlaq, kunena kuti ndipo musaphe ana anu chifukwa choopa chani, umphawi. al-imlaq imene akutanthauza pamenepa ndi al-faqr, umphawi. chifukwa chonena kuti kanatil jahiliyyati taf'alu dhalika bidhukuri wal inath, chifukwa chonena kuti nthawi ya umbuli chisilamu chisanabwere kunkachitika zinthu ngati zimene zizi. ana achimuna amaphedwa, ana achikazi amaphedwa, khashyatal imlaq, chifukwa choopa umphawi. watafaaluhu bil inathi khasatan khashyatal ar, komanso ana achikazi amaphedwa anso kawiri, kapena kuti amaphedwa anso muchifukwa chinanso chimene akuti khashyatal ar, kuti kuopa manyazi, kuti chifukwa mwana wamkazi ndi wovuta kulera, mmene anthu ena amanenera, ndiye mwina azapeza mimba yapachire, ife tidzachita manyazi kapena makuti. zonsezo akutilesa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndakupitiza kunena kuti nahnu narzuqukum wa iyahum, chifukwa chonena kuti ife tindamene timakudyesani inuyo ndi anawo. wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, akupitiza kunena kuti musayandikire zinthu zimene zizoyipa zoonekera ndi zobisika. ababa akutanthauza chani, al-maasi, zinthu za maasi. wa minha azina, komanso mu maasi mmenemu kapena kuti zinthu za machimo mmenemu muli nkhani ya chigololo. chifukwa chonena kuti chigololo munthu amapanga nthawi yobisika, akuti zinthu zimene zizi munthu asaziyandikire. komanso machimo amene munthu anga mapange poonekera, kaya kumavina zinyimbo, kaya kutani, machimo onse amene munthu amapanga poonekera akuyenera kuwatalikira. ma dhahara minha ma u'lina bihi minha, zinthu zimene zimakhala kuti zikulengezedwa koma zili za machimo. wa ma batan, komanso ma asarra bihi, zinthu zimene zimakhala zotani, zobisika. Ndakupitiza kunena kuti wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq, komanso inuyo musaphe mzimu kapena kuti musaphe munthu yemwe Mulungu adaletsa kumupha kupatula ikapezeka njira yoyenereka kumupha, kapena kuti pakachitika chinthu chimene sharia ikuloleza kuti munthu amene yakhoza kuphedwa. dhalikum wasaakum bihi la'allakum ta'qilun, ndithu akukulangizani izi kuti muziyike munzeru mzanu, muziganiza bwino kuti Allah subhanahu wa ta'ala zinthu izi anatileta. Abapa Allah subhanahu wa ta'ala akunena nkhani yokuphana, kunena kuti la taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq, kunena kuti ndithu musaphe munthu kupatula pa chifukwa chovomerezeka ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo wa minal haqqi qatliha, sono muzinthu zimezi zovomerezeka ku munthu kuphedwa, ndiye pali nkhani yokhuzana ndi qisasa, nkhani yona kuti munthu akapha nzake nayenso akuyenera kutani, akuyenera kuphedwa. komanso pali nkhani ya qatluha bisababi zina al-muhsin, kapena kuti munthuyo wapanga chiwerewere ndi mzimayi amene ali wozisunga, mzimayi wokwatiwa, munthu amene yonso akuyenera kuphedwa. wa qatliha bisababi ridda, komanso aphedwe munthu ngati wapanga ridda, watuluka chipembedzo cha Chisilamu.
wa hadhihi al-asbab allati warada ash-shar'u biha malamu kapena zifukwa zimene tazichula pamene pa ndi zifukwa zimene zimaloleza chani sharia osati zimene zimachitika lero even ndasilamu omwe basi anthu kumangopha anthu kosalakwa nkumanamizira akuti jihadi nkhani imene tilikambanso kutsogoloko insha Allah tikamapita chitsogolo zikumakhala zinthu zomvetsa chisoni lero akuti munthu ndi Islamu basi wanyamula mbendera yake akuti ife jihadi ndi kumangopha anthu chiphe basi akuti zifukwa zimene zimavomereza sharia kupha munthu zifukwa zake ndi zimene tazichulazi wapanzake na Yesu aphedwe komanso wapanga chiwelewele na Yesu aphedwe akuyenera kuphedwa munthu amene wapanga chiwelewele ndi mzimayi wokwatiwa komanso munthu amene wapanga ridda kutuluka mchipembedzo cha Chisilamu na Yesu aphedwe koma lero zimakhala zomvetsa chisoni anthu angophana ngati nkhuku anthu angophana chifukwa cha zinthu za pa dunia kwafunsa kuti anthu amene mukuphawa alakwa chani basi ati ayi amene wawa mafuta kupanga basi kulimbirana chuma cha dziko lapansi anthu ndikumapezeka kuti akuphana zinthu zimezi zotani zoletsedwa chifukwa chani Allah wanena kuti dhalikum wasakum bihi Allah akukulangizani zimenezi yani amarakum bihi wa aujaba alaikum akukulamulani kuti musachite zinthu zimenezi ndipo wazipanga wajibu kuti inuyo kufuna osafuna zinthu zimenezi musazichite ndiye akupitiliza pa aya chabwino tisanafike pa aya 152 tione mwina kuti kodi nanga mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anayankhulapo nsochani pa nkhani yokhuzana ndi kunena kuti kuphana chifukwa lero lino tikutha kuona shaitaninso wabwera ndi njira zake makamaka pa nkhani yoopa umphawi akumabweresa ma reasoning amene ali wopoyira kwambiri komabe anthu ena ochepa nzeru akumaona ngati woona basi lero lino kuti tipite pena pali ponse pakumakambidwa nkhani ya population akuti basi chiwerengero chikuchuluka ndiye pamene papa pofunika basi anthu azilera basi pamene pofunika abortion anthu azichosa mimba chifukwa chonena kuti chani chifukwa chonena kuti anthu akuchulukana nkhani yayikulu imene imakhala hapo ndi nkhani yokhuzana ndi chani ndi nkhani yokhuzana ndi kuopa kuti umphawi pali hadithi imene idalembedwa fi sahihain yani mukitabu cha Imam Bukhari wa Muslim imene Abdullah ibn Mas'ud adayankhula kunena kuti sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma huwa dhanbun a'zam kunena kuti ine ndidamufunsa hapo mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuti kodi chimo limene lili lalikulu kwambiri ndilitilo ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam atafaqala mtumiki adayankhula kunena kuti antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak kunena kuti iweyo uyike rival kapena kuti uyike chofaniziranso ndi Allah subhanahu wa ta'ala kumachita kuti iyeyo yekha ndi amene adakulenga mwachidule kuti iweyo umphatikise Allah subhanahu wa ta'ala upeza chimo limene lalikulu kwa basi ndiye faqultu thumma ay kenako Abdullah ibn Mas'ud akuyankhula kuti kenako ndinafunsa kunena kuti nanga chimo lina ndilitilo faqala mtumiki adayankhula kunena kuti antaqtula waladaka khashiyata an yat'ama ma'ak kunena kuti iweyo uphe mwana wako chifukwa choopa kunena kuti mwanayo muzigawana chokudya mwachidule kuti ukuopa umphawi kuti ngati ungakhale ndi mwanayo ndiye kuti basi ukhala munthu osauka chakudya chikhala chochepa pa khomo limene lonso ndi chimo limene lili lalikulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala faqultu thumma ay kenako ibn Mas'ud akuyankhula kunena kuti kenako ndidafunsa kuti kenako chiyani ndi akuyankhula kunena kuti faqala mtumiki adayankhula kunena kuti antuzani hila tajarik kwena kuti wewe upange chiwelewele ndi mkazi wa neba wako kapena kuti mkazi wanzako amene wayandikana naye nyumba ndithu zimene zozo ndi zimenenso zili chimo lalikulu kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala chimo limene lolo ndi limene lili lalikulu so kwambiri
pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Akuti thumma qara, kena kutumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam atayankhula mawu amenewa, adayankhula kunena kuti, adawerenga aya imene ima yankhula kunena kuti walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ada yankula al-tumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada walenga aya yonena kuti ndi anthu amene samapempha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumapempha mulungu wina posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, komanso amene samapha mzimu kapena kuti samapha munthu wina aliyense amene Allah subhanahu wa ta'ala wampanga haramu kumupha illa bil haqqi, pakanapata pezeka chifukwa chomveka bwinobwino mwezi fukwa zimene tazichula zija, wala yaznun, komanso anthu amene samapanga chani chiwerewere. Mmene momwe ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akutiwuzira, komanso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutani akutiwuzira pamene papa mu aya ya 151 kuti munthu asaphe mwana wake chifukwa choopa kuti akhala chani, akhala ndi imlaq, kapena kuti imene umatanthauza kunena kuti imlaq, imene ikutanthauza kunena kuti kupha ana anu ndicho linga choti inuyo mukuopa kuti mukhoza kukhala anthu osauka mtsogolo chifukwa choti mwabereka ana, ndiye kuti ndi devaluation iyi nanga zovala ndizitenga kuti chokudya ndizitenga kuti iya Allah akulangiza kunena kuti nahnu narzuquhum, ife nda amene tiziwadyesa ana amenewo, wa iyyakum, komanso inuyo nda amene tizikudyesana. Ndeleze kumakhala ndithu zomvetsa chisoni mabungwe a wanzathu amayiko akunja aku west akumalimbikisa mchitidwe umenewu wa usataniki umenewu, mchitidwe wokupha ana, basi akuti iyayi munthu asamakhale ndi unwanted pregnancy. Very baseless, zinthu zosamveka kunena kuti how come ikhala unwanted pregnancy. Ati basi pamenepa tikufuna tipange population control, ndiye basi mwamuna kapena tinene kuti mkazi akhoza ndithu kuchosa mimba yake, ndicho linga chochonena kuti ngati akuopa kuti mwanayo sangakwanitse kumulera. Inuyo ndithu muli ndi mphamvu zoti mungathe kudyesa munthu. Amadyesa munthu ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Mahadithi amayankhula kunena kuti munthu wina aliyense asanabadwe anamulembera mariziki ake onse, ndipo sizimatheka munthu kumwalira mpaka na atamaliza mariziki ake. Ndiye iwe akukuopseza anthu opembeza mafano, anthu opembeza shaitani ochokera ku west, basi kumakuza kuti iyayi apapa muzipanga abortion chifukwa chonena kuti panopa zinthu zavuta, ndiye mwanayo azavuta kulela. Zonsezi zikumachitika chifukwa cha shaitani amene akufuna kutani, amene akufuna kusokoneza umma wa Chiislamu. Ndicho linga choti umma wa Chiislamu usamatani, usamakhale pa chilamulo kapena pa chiphunziso cha chimene Qur'ani ikubweresa, komanso chiphunziso chimene akutiphunzisa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyeno aya yotsatira aya 152 pamene papa Allah subhanahu wa ta'ala akutilangiza makamaka nkhani yokhuzana ndi chuma cha masiye. Zikumakhalanso zinthu zomvetsa chisoni kwambiri lero lino, makamakanso ku Malawi kumene malamulo a Chisilamu satimayendera kwenikweni, kulibe nkhani zokhuzana ndi mirath. Masheha ambiri nkhani zimene zisakumalalikira, nkhani zikumachuluka kwambiri ndi za mitala. Ndizofunika kwambiri mitala ndithu kulalikira nkhani zimenezi, koma bwanji mashehe titamayang'ananso mbali yokhuzana ndi mirath kuwalalikira anthu kuti kodi chuma munthu akamwalira kagawidwe kake kazikhala kotani. Zimakhala zinthu zomvetsa chisoni, kumakhala ngati nomo basi munthu wamwalira chuma chikungotengedwa ndi anthu osayenera kutenga, basi anthu angogawana
leronso mmene tanenera ndi kubwera kwa ujeni kwa malamulo a shaitani ochokera ku mayiko achi westiwa ndi akuti kwabwera ati women empowerment ndiye akuti chuma basi chizipita kwa sorry akuti chuma chizipita kwa mkazi basi akuti mwamuna akamwalira basi akuti chuma chonse atenge mkazi. Zomvetsa chisoni kwambiri kumachita kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula ndithu mu Qur'ani kunena kuti wala taqrabu mala al-yatimi aya 152 imene tikuyang'ana lero mu surat An'am juz number 8. Wala taqrabu mala al-yatimi, musachiyandikire chuma cha masiye bena alesera ujeni muja nkhani ya chiwerewere kuti la taqrabu zina, osachiyandikira osati musachite koma musachiyandikire ndi kuchiyandikira komwe musayilekeze apanso akona kuti la taqrabu, osachiyandikira chuma cha masiye sana neno kuti musadi kapena musatenge ati musachiyandikire. La ilaha illa Allah akuti illa bil haqq, kupatula bi illa biyo akutanthauza kuti al khasl imene ikutanthauza kuti kupatula kuonena kuti illa billati hiya ahsan, kupatula kuzokhazo zimene zili zabwino kwambiri. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula choncho kuti ndipo musachiyandikire chuma cha ana amasiye koma munjira yabwino monga kuchichulukisa pochita malonda. Ngati mufuna muchiyandikire kapena mugulise ntchito chuma chimene chichi ndiye kuti ana acha chifukwa choti akadali ang'ono mwina chuma chija mukhoza kuchipanga invest kuti chichuluke ana acha azapeze maphindu. Mwachisanzo ngati makolo ana acha asiya nyumba ndiye kuti mukhoza nyumba ija kumapangisa renti cholinga choti ndalama zipezeka zichuluka kuti azithandizika ana acha, kapena makolo asiya magali moto mamini basi ndiye kuti mukhoza kumagulisa ntchito makamaka popangira malonda ndi cholinga choti mwina akapeza maprofit pagulidwenso chuma china. Kuchiyandikira kwake to ati ndi kumeneko koyena kuti mukuchiyandikira ndi cholinga choyena kuti chuma chija chipindulenso kwambiri kuposa mmene chinalele koma osati inu muchiyandikire cholinga choti muzidya iyayi. Akuti kupatula munjira imene ili yabwino hatta yablugha ashudda, mpaka na ana aja afike msinkhu wokhazikika, msinkhu wachani wokwanira wonena kuti akhoza kumagwirisa ntchito chuma chija pa iwo wokhatsopano. Mene momwe ndi mene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti osagwirisa ntchito chuma cha masiye illa billati hiya ahsan, kupatula ma fihi salahu wa naf'u lilyatim wa ziyadatun fi malihi, kupatula kuti inu mugwirisa ntchito chuma chimene chocho chifukwa chona kuti pali maubwino amene achitike kapena kuti amene apezeke inu mukagwirisa ntchito chumacho kwa mwana wa masiyeyo, komanso chumacho chiwonjezereka hatta yablugha ashuddahu, mpaka na mwanayo afike bulughihi, afike msinkhu wabwino wa inasu rushdihi, komanso nthawi imene azitha kusiyanisa kuti wo ichi ndi choyipa ichi ndi chabwino mwachidule afike pa msinkhu wabwino woti wakula. Wa huwa an yakuna fi tasarrufatihi bimalihi salikan muslakur rashidin, nthawi imene yoyo mwachidule lina kuti mwanayo afika nthawi akwanisa ndithu kugwirisa ntchito chuma chake chija popanda kupangidwa ujeni, popanda kupangidwa guide. Nthawi imene yoyo ndiyo yenera kuti basi inu chuma chija muchisiye ndipo mumusiyira kuti azigwirisa chani, azigwirisa ntchito. Zimenenso zili lero lino zosowa. Lero chuma mmene tanenera anthu amachita kuwerenga masiku anamwalira liti malemu acha cholinga basi ayambe kulanda ma account ya ku banki, basi kuyamba kulanda magali moto, munda kulanda, malo kulanda, zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, zinthu zimene Allah waletseratu kuti munthu asatani zinthu zimene asaziyandikire ndipo asapange zinthu ngati zimenezo. Ndiye kule zoletsedwa zikupitilira Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti wa awful kaila wal mizana bil qist, kunena kuti ndipo kwanilitsani mwachilungamo miyeso ya mbale ndi maskelo. Nkhaniso imene iko mavuta lero anthu amango mmasula maskelo basi makamaka akamachita malonda basi kupeza kuti skelo amasula, kupezeka kuti
akuyeza maujeni mbale zimene akuyezera kapena mapero amene akuyezera awajudula kwa anyenya cholinga zikhale zikamalowa zinthu mene mucha zikhala zinthu zochepa kwambiri, zinthu zomvetsa chisoni. Ndipo lero zimene zozo zikumakhala zinthu zoti anthu akumazitenga kuti nomo basi ndi mmene life ikuyenera kukhalira, koma kumachita kuti Allah subhanahu wa ta'ala akutani akulesa zinthu zimene zozo. La nukallifu nafsan illa wus'aha, sitikakamiza munthu koma chimene angathe. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, ndipo pamene mukunena poperekera umboni nenani mwachilungamo ngakhale kuti umboniwo uli wokhuza munthu wachani wachibale. Wa bi'ahdi llahi awfu dhalikum wasaakum bihi la'allakum tadhakkarun, ndipo kwaniritsani lonjezo la Mulungu, izi ndizomwe akukulangizani kuti mukumbukire. Apanso pali nkhani ina imene Allah subhanahu wa ta'ala ndithu akulangiza pamenepa, makamaka nkhani yokhuzana ndi kuperekera maumboni. Pambuyo ponena kuti Allah watilangiza nkhani yokhuzana ndi maskelo, kunena kuti maskelo athu ifeyo tikuyenera kuti tizayeza bwino, osati zimene timachita lero masiku ano kupezeka kuti basi munthu maskelo sakutani sakuyeza bwino, akumasula akupanga chinyengo, mbale zoyezera katundu osiyanasiyana akuzijudula kuzipungula kuti zikhale zochepa. Allah wanena kuti wa awful kaila wal mizana bil qisti, ndithu muziyeza miyezo ya maskelo anu mwachilungamo, ay bil adl fil akhdhi wal i'ta, nthawi imene mukugula kapena mukugulisa, nthawi imene mukutenga kapena mukupereka zizikhala zinthu zachilungamo. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ndithu ife sitimakakamiza munthu wina aliyense kupanga zinthu kupatula zokhazo zimene angapange, zimene angakwanise. Choncho munthu ngati akuona kuti sangakwanise kugulisa zinthu mwachilungamo, ndiye kuti akuyenera kutani, akuyenera kusiya osagulisa zinthuzo iyayi, koma kuti maskelo akuyenera akhale achilungamo, miyezo yake ikhale yachilungamo, popanda chinyengo china chilichonse, fi ziyada wa nuqsan, kuwonjezera kapena kupungula iyayi. Wa idha qultum fa'dilu, tsono mukamayikira umboni fi khabarin au shahada fa'dilu fihi wa taharru sawab, inuwe mukuyenera kuyankhula mwachilungamo nthawi imene mukuyikira umboni, kandi kwa mfumu kandi kuti, ndipo musapange ta'assub fi dhalika liqaribin wala an ba'id, osawikira umboni wabodza chifukwa chonena kuti munthu uyo ali kutali, kapena kuyikira umboni wonama chifukwa chonena kuti munthu uyo ali pafupi iyayi, koma kuti muzinena zinthu zachilungamo. Akuti walau kana dha qurba, ngakhale kuti munthu wolakwayo ali wachibale wako, koma chilungamo chikende ngati madzi. Zimene zizovuta lero lino ndithu asilamu zimene sakupanga, ndizosowa lero lino kumpeza munthu akuyankhula chilungamo kwa m'bale wake. Chilungamocho akudziwa kuti akanena chilungamo chimenecho ndiye kuti m'bale wake akhoza kukhala m'mavuto kapena amangidwa kumene. Lero anthu timabisa chilungamo, mmesa ndi wachibale ameneyo, abasi kungozisiya mwakuti ndithu. Inde mtumiki ananena kuti kugwiritsitsa chipembedzo kuzakhala ngati munthu kutenga khala la moto ndikuyika m'manja mwake. Zimene zikuchitika lero lino, kuti lero lino munthu ayankhule chilungamo chimene akudziwa kuti pamapeto pake m'bale wakeyo apachikidwa, zikumakhala zinthu zotani, zikumakhala zinthu zovuta. Komano Allah akunena kuti dhalikum wasaakum bihi, ndithu Allah subhanahu wa ta'ala ndithu akukulangizani zimene zizi, zimene wazitchula maaya awiri amenewa, akukulangizani inuyo, ndipo amuru yake ndi amran muakkida, lamulo lotsimikiza ndithu inuyo kuti mufune musafune muzipanga zinthu ngati ziti ngati zimenezi. Ndipo maliza tsiku la lero timalize ndi aya imene Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo pote wayankhula ngati zinthu zimenezi, kenako anayankhula kuti chani, adayankhula kunena kuti wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, kuti ndithu unene kunena kuti ndithu njira yanga iyi ya chisilamu iyi ndi njira yowongoka, ndipo muitsatire imeneyi.
wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, ndipo musasatire tinjira tinato timene toto tikusiyanisani inuyo ndi njira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Ango malizilabe ndi mawu ake omwewo maaya osatatu tachulaja Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, nditu imene ndi wasiya, ndi langizo limene tikupereka kwa inu kukulangizani kuti mwina mungakhale anthu omopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lelo lino kuli tinjira tosiyana tonsetu timazichula kuti tili pa chilungamo, tili pa chani, tili pa chilungamo, tili pa njira ya Chisilamu, tili pa haki, ndita ahlu sunna wal jamaa. Pomwe Allah akunena kuti wa anna hadha sirati mustaqima, akutanthauza ndithu na kuti ndithu as-sabili limusal ila ridaya, kwena kuti ndithu njira iyi imene ingakufikiseni inuyo kuchisangalalo changa ndiye njira wa huwa dinullah, ndi njira ya Chisilamu. Amarahum bittiba'ihi wa nahahum an ittiba'i sa'ili subul, ndipo Allah akuwalamula asilamu onse kuti asatire njira imene ya Chisilamu, ndipo akuwaletsa kuti asatire tinjira tinatili tonse timene tingabwere al-adiyani al-mutabayina turquha, zipembezo tina timene tiwatija ndi mipingo yawo. Fatafarraqa bikum ay tumilu bikum, tikusocheresani inu, tikusiyanisani inu, tikusemphanisani inu an sabilillahi almustaqim alladhi huwa dinul islam, mukatsatira zinazo zikupangisani kuti inu musemphane ndi njira ya Allah subhanahu wa ta'ala yowongoka imene ndi Chisilamu. Wa hadhihi subul ta'ummu al-yahudiyya wan-nasraniyya wal-majusiyya wa sa'ilil milal, nditu tinjira timene tikuchulidwa pamenepa tikupanga kava chiyuda, chikrisitu, komanso chimajusi, tundu wopembeza moto uja, komanso mipingo yonse imene imukuidziwayo, wal bid'a, mpaka naso za bid'a zikubweranso mmenemo. Kanthu atuluka nchisilamu momwemo akhala anthu ndikuyika timagulu tawo, oyi ife hizbu chakuti, oyi ife ansaru chakuti, oyi ife tariqatu chakuti. Akuti wosatsatira tinjira timene toto tikusocheresani munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-ahwa'i washudhudh, ad-dalalati min al-ahwa'i washudhudh, chifukwa tinjira timene toto tikutosocherato tikupangidwa ndi anthu amene ali wokonda mahawa, wokonda zilakolako, komanso anthu wokonda zopeka kwambiri. Chokera kwa Ibn Mas'ud, timalize ndi hadithi imeneyo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akuyankhula kunena kuti khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan biyadihi, Allah subhanahu wa ta'ala adalemba pansi nzere ndi manja ake. Thumma qala, ndipo adayankhula kunena kuti hadha sabilillahi mustaqima, ndithu njira iyi ndi njira ya Allah yowongoka. Thumma khatta khututan an yamini dhalika al-khattu wa an shimalihi, kenako ndiye adalemba timizere tina kumanja kwake kwa nzere umene adalemba woyambawo, kumanja kwake anazalemba kapena kuti anazajambula timizere tina ndikuzajambulanso kumanzere kwake timizere tina. Thumma qala, kenako adayankhula kunena kuti wa hadhihi subula laysa minha sabilun illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, ndipo timizere iti kapena kuti tinjira iti timene tajambula kumanzere ndi kumanjati, ndi kumanja kwa nzere umene wapakati ndaujambulawo, muziwe kuti njira zimene zizi ndi njira zimene illa laysa minha sabilun, palibe njira yowongoka illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, kupatula kuti mutimizere timene titi muli shaytani amene akuyitanira kumeneko. Thumma qara, kenako adayankhula aya imene kunena kuti wa anna hadha sirati mustaqima, ndipo ndithu njira yanga iyi ndi njira yowongoka, ndipo fattabi'uhu, ndipo isatireni. Mmene momo ndi mmene tingamalizire kunena kuti chipembezo cha Allah ndi chimodzi.
asilamu anthu okhulupirira amapanga zimodzi, asaza kunamiza inu wina aliyense kunena kuti ayi basi chisilamucho ndi chimodzi, ngakhale anthu akupanga zosemphana akagamula mulungu zimenezo iyayi zimenezozo palibe. Asilamu amayendera njira imodzi imene tinanenera mbuyo muja mu juzu namba 3 kunena kuti amakhala akupanga i'tisamu bihablillah, akugwirisitsa chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Qur'ani wa sunna, amayenda njira yowongoka imodzi. Pomwe mukaona timagulu tina tikumazipasa mahina sopano, ife akuti yakuti, ife atwalika yakuti, ife hizbu chakuti, timene toto nditi njira akuti timene mkati mwakemo muli shaitani amene akuyitanira kuti njira tinjira timene. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa pa nkhani za chipembedzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.